Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, anda awen-id-awiɣ kan akka s lɛejlan la revue de presse n wass-agi, la presse sportive bien sûr, i d-yewwin ladɣa isallen ɣef la JSK. Akka tettwalim am Le Buteur, am Compétition, heddren ɣef la révolution, la révolution. Voilà, Le Buteur yenna-k Velud prépare sa révolution. Ma d Compétition yenna-ak la révolution de Velud. Anwi gar ad nezwir? Ur neẓra ma yella d la photocopie. Mais waki c'est bien Le Buteur, le Buteur du 23, du 22 octobre 2019, u daki d Compétition du 22, voilà, du 22 octobre 2019, teẓram yettnuz 30 idinaren. Donc, am Compétition, am Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, yiwen le titre, presque yiwen le titre, puisque heddren ɣef la révolution, iban wakini, le titre akini, neɣ le mot akini a été suggéré par quelqu'un de la JSK. Ihi, Velud dakini, il prévoit des changements. D ayen i yebɣa ad d-yini, Velud prépare sa révolution. Et donc, voilà, akka tettwalim à la une, d acu i d-yewwi, yewwi-d belli Mellal yenna-d: je soutiens mes joueurs. Dakini, yanonsi-d le match n JSK akked le MCA ass n 9 novembre 2015 deg unnar n 5 juillet, 5 juillet. Akka tettwalim, dakini diɣenni, wwin-d awal n Zafour, l'œil d'un ancien, Zafour. La JSK peut se qualifier pour les quarts de finale de la Ligue des Champions. L'effectif doit être renforcé, la défense doit être plus solide à l'extérieur. Ad nwali le développement, bon, mis Le Buteur, d acu i d-yewwi ɣef la JSK. Akken, donc, akka t-id-yenna dakini, Velud opère une révolution, d acu d lmeɛna-s, yenna-yak, Belaïli, Zeɣdan, Lɛurfi, Tizi Bouɛli et Tafni, ur ten-id-ikonvoki ara i temlilit akka ara d-yilin azekka, donc, 23 tuber, di Qsenṭina, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini Le Buteur. Yenna-yak diɣenni Iratni gracié, une première pour Renaï. Renaï, waqila ad yeddu, ad yelɛeb. Ayt Abdeslam revient dans les plans de Velud. Akka i t-id-yenna. D tagi akk i d la révolution, donc, ara yexdem Velud. Ben Buṭi Ḥemrun totalement rétabli. Daybac et Makidac laissés à la disposition de la réserve. Majuma est toujours convalescent. Mbeɛd ad nwali belli waqila yeqqel ar tmurt-is bac ad d-iɛiwed le visa. Dakini, yewwi-d Le Buteur ɣef l'entraînement hier à 9h30. Ultime séance ce matin à 11h. U dɣa d tagnit anda ad nerzu akken ad nṣewwer, fkan-aɣ ttesriḥ bac ad nṣewwer waḥed n 15 dqayeq i yiɣmisen merra. Neḍmeɛ ad aɣ-ǧǧen ad d-nṣewwer imi ad kter n waya. Neɣ, voilà, au moins ad nṣewwer 15 dqayeq, maɛlic, 15 minutes. Le vol vers Constantine à 18h30, 18h30, donc tameddit akini ara rekben di l'avion ad ruḥen ɣer dihina, ɣer Qsenṭina, ad ruḥen par avion bac ur ɛeggun ara les joueurs, xaṭer la JSK, elle accorde une grande importance i le match akini, Constantine, nenna-t-id, ula d nekkni nenna-t-id i tedwilt-nneɣ Micro ouvert, nenna-d c'est un test, un grand test i la JSK. Ma ur terbiḥ ara, yezmer lḥal ad iɣiḍ mliḥ, ad iɣiḍ mliḥ imsebɣiyen neɣ les supporters. D acu, waki d lɛeb tura, dinna ara d-tbin le test-agi, ad d-tbin ma la JSK dɣa tezmer ad tqabel timsal neɣ xaṭi. Akka tettwalim dakini, yenna-yak Mellal se réunira avec les joueurs aujourd'hui. Akka tettwalim daki, ihedder d les joueurs, di tteswira-yakini, i d-wwi i d-yewwi le buteur. Ben Cherifa sera d'entrée face au CSC, ɛla ḥsab dima le buteur, hein. Velud, il est soulagé, deg wacu, yenna-yak les Kabyles recevront la SAM Ain Melila le 30 octobre à Boulourine. Le Classico akked Lmuludya n Lezzayer le 9 novembre deg 5 juillet. Umbeɛd, akken teẓram, ad ḥebsen di le 31, ma d le 9, ad ḥebsen lleɛb i tikkelt nniḍen, un arrêt de 10 jours, 10 jours pratiquement. Umbeɛd, dakini, nnan-ak la JSK réclamera à jouer le match retard contre l'USM Belɛebbas avant le MCA. Ad leɛben balak le 5 neɣ le 4 octobre, neɣ le 4 novembre. Mekidac intransférable, Ben Cherifa d'entrée nenna-t-id, wakini, daki Zafour, un ancien la JSK, yenna-d la qualification au quart de finale n'est pas une mission impossible. Et tant mieux, inchallah, d ayen i nettmenni. Donc, d wikini d les titres i d-yewwi le buteur ɣef la JSK. Umbeɛd ad nwali d acu i d-yewwi nniḍen, daki yewwi-d ɣef Sudani, d ayen yeɛnan akkit tarbaɛt taɣelnawt, akk terbuyaɛ nniḍen n Lezzayer. Wakini, mačči fell-as i d-nettawi la revue de presse akini. Donc, daki compétition, ula d netta, nniɣ-awen yessexdem awal n révolution, la révolution de Velud, yenna-yak ur d-ttwakonvokin ara i temlilit uzekka di Qsenṭina, Bellayli, Zeɣdan akked Tizi Buɛli. Voilà, Renay Iratni, ils sont retenus. Donc, ad d-uɣalen, lweqt i deg niqal iḍelli heddren-d, nnan-ak Renay balak il va être libéré le mercato. Voilà, Ben Ayada, la JSK laissera les 3 points, ɛla ḥsab imḍebber-akini n Qsenṭina. Juma, il est rentré chez lui. Voilà, Ben Cherifa sera-t-il prêt à 100%? Tigi d les questions, les interrogations n compétition. Ad nwali diɣenni d acu i d-yefkan les développements. Umbeɛd ad nuɣal ar temsalt-akini n la Ligue, yella un problème. Donc, voilà, la révolution ɛla ḥsab compétition ula d netta. Imi Velud ur d-ikonvoki ara Bellayli, Zeɣdan, Tizi Buɛli akked Ṭafni. Donc, voilà, umbeɛd fkan des explications dakini. Renay et Iratni, donc ils sont retenus. Le coach ne prend-il pas de risque, des risques avec Ben Cherifa? Voilà, c'est la grande question i d-ipozi dakini. Tizi Bouali jouera avec la réserve, ɛla ḥsab akka i d-yenna compétition. Ma d dakini, l'entraîneur appréhende l'état de la pelouse. Voilà, voilà, akka ttwaliɣ dihin Ɛumar Ben Ɛisu, yenna-d: nous restons toujours dans le bricolage, malheureusement. Malheureusement. Azul, Dda Muḥ i d-yenna Naṣer Ḥemmudi, azul, azul fell-awen ula d kenwi, wid i d-yettabaɛen le direct akini. Le match sera transmis sur le petit écran, donc tzemrem ad twalim sur la 3, waqila, neɣ la 4, télévision tmaziɣt. Umbeɛd, l'entraînement hier, ass-akini, ultime séance à 11 heures, ass-akini. Nniɣ-awen d tagnit anda smeḥ-aneɣ ad nruḥ, ad nwali tarbaɛt, u ad nṣewwer kra. Départ à Alger, ad ruḥen ɣef 2 Lezzayer. Umbeɛd ad awin le vol akini n 6:30 ar Qsenṭina, ad ruḥen par avion pour éviter leɛtab, le bus. Necfa-yas ilindi, necfa-yas ilindi, ula d le coach Franck Dumas icetkay imi tteddun di le bus, ruḥ le bus, ṣubb le bus, ala le bus, akka i t-id-yenna. Donc, ad ruḥen par avion, balak ad afen iman-nsen. D acu kan, ad lḥun s le bus neɣ par véhicule, ayma d Lezzayer tamaneɣt, mbeɛd syenna ad ddun di l'avion. Sa blessure a été mal gérée. Juma devra être opérationnel en novembre. Donc, ɛla ḥsab akka i d-yewwi Compétition, yeblisi Velud, meɛna la blessure-ines, elle a été mal gérée. D ayifi ur yeḥla ara, ur yufi ara iman-is ar tura. D ayen i d-yewwin waqila, ɛla ḥsab kra isallen, d ayen i yewwin Mass Ǧaǧwa, Docteur Ǧaǧwa, yellan d ṭṭbib n la JSK, yeṭṭaxer deg umkan-is. Voilà. Umbeɛd Docteur Ɛetmani i t-iremplasin, ula d netta yenna-yak ad yuɣal les petites catégories, ilaq la JSK tura ad d-taf amejjay nniḍen, neɣ, voilà, ad d-taf win ad t-iremplasin. Voilà, il est rentré chez lui au Kenya. Donc, Juma Mesɛud yekcem ar, iruḥ ar tmurt-is, n'ayant pas bénéficié encore d'un permis de travail. Le Kenyan des jaunes et verts de la JSK a été contraint de rentrer chez lui pour le renouvellement de son visa. Il devra regagner la ville de Tizi Ouzou d'ici la fin de ce mois en cours. Voilà, d waki i d isallen i d-yewwi Compétition ass-akini ɣef la JSK. Ad nawi kan awal ciṭuḥ ɣef ayakini, le face à face akini gar Medwar, Ɛebdelkrim Medwar, akked le face à face avec Mesɛudan. Mesɛudan, le vice-président de la Ligue, donc président de la Ligue akked vice-président de la Ligue, atna ttmerẓan wway gar-asen par biais de la presse sportive surtout. Donc ad nejmeɛ, le bureau de la Ligue ad yennejmaɛ ass-akini di l'hôtel Sheraton n Sṭawali, anda ad sqerdcen tilufa, ad walin amek Mesɛudan risque d'être exclu. Les autres membres de la Ligue ont des choses à dire, meɛna kul yiwen yettqellib ɣef les intérêts-ines, bien sûr, c'est normal, voilà, l'intérêt des uns et des autres, akka, étalé dans la presse, kul yiwen amek i yuqem, amek i yettabaɛ ɣef les intérêts-ines. Dakini, yanonsi-d la réunion du bureau fédéral jeudi n la FAF, akka tettwalim, ad yennejmaɛ ass n 24 n Tubeṛ ɣef 10 di Centre technique national de Sidi Ferrej. Voilà, plusieurs points sont inscrits à l'ordre du jour de cette réunion, avec notamment l'approbation du PV de la réunion du bureau fédéral, akked diɣenni la présentation des rapports des différentes ligues, LFP, LNFA, les ligues, ɛla kulli ḥal, présentation des rapports des différentes commissions, finances, Coupe d'Algérie, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, lmuhim, voilà, voilà d acu ara nejmaɛen la ligue de la fédération de football, d waki i ara nejmaɛen. Dakini, akka tettwalim, ça complote très fort contre Ɛelliq. Voilà, azul a Ɛmer Kaba, i d-ikecmen akka yid-neɣ. Tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ di srid akini. Tura ma tebɣam kan ad wen-id-ssekneɣ tamdint n Tizi Uzzu, ha-tt-a tamdint n Tizi Uzzu, ass-agi i ṣṣebḥit akini, ur yeḥma lḥal, ur semmeḍ lḥal. Da i zemreɣ kan ad wen-t-id-iniɣ, ur yeḥma lḥal mliḥ, ur semmeḍ lḥal. Il ne fait ni trop froid ni très chaud. Donc, icba-yi-d Rebbi, la journée, ma yella ur d-wwiḍen ara asigna ar d asawen, yezmer lḥal, amek i s-qqaren, ma yella ur d-yewwiḍ ara isigna ar d asawen, yezmer lḥal ad yeḥmu mliḥ lḥal dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Akka d-tettwalim, d iṭij, d tafsut, voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini. Uɣalet-d tameddit akken nwulef ɣef 9 n yiḍ ɣer Micro Ouvert. Voilà, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ tameddit akini, tadwilt-nneɣ i nwulef, Micro Ouvert, d akini srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi tasaɛet neɣ ima tekter tsaɛet ass-akini, Ad syiɣ ad heggiɣ iman-iw. De toute façon, ad nerzu ɣer unnar umenzu n novembre ɣef lewhi 11 ɣir rebɛa, akken ɣ-id-nnan, ɣef 11 ɣir rebɛa, umbeɛd ad nwali di 11 ama 11 u rebɛa, nnan-aɣ-id 4 n ssaɛa kan i tesɛam. Ad nṣewwer, imahat ad nehder, ad nemlil Velud, ad nemlil ileɛɛaben, ma nezmer ad nehder yid-sen. Ad nesteqsi, ad wen-id-nawi isallen n la JSK, ass-akini deg unnar umenzu n novembre. Donc, autorisé la presse ad d-terzu, ad tehder les joueurs, teḥḍer les entraînements, ad twali ileɛɛaben. Ula d nekkni ad nerzu spécialement fell-awen ɣer wemkan, ad d-nawi ttṣawer i tebɣam, imahat ad ten-twalim, ileɛɛaben n la JSK, u neḍmeɛ ad avansin, ad lḥun ar zdat, ad rebḥen, ladɣa di Qsenṭina, nebɣa ad rebḥen di Qsenṭina bac ad d-rren l'espoir ɣer wulawen n les supporters n la JSK, axaṭer tqellqen ladɣa imi xesren timlilit-nni contre Cclef. Cclef, ur bnan ara fell-as ileɛɛaben, axaṭer ẓran, dɣa ur bnan ara fell-as imsebɣiyen, les supporters, acuɣef? Axaṭer l'ASSO niqal nesla belli teḍɛef aṭas, tis snat texṣer aṭas temliliyin, y compris ɣur-s, ḥaca JSK i terbeḥ, c'est le premier match-ines, le premier but i d-tewwi, le seul but i d-tewwi l'ASSO di tilɣuɣa useggas-agi, tewwi-tt-id contre JSK, malheureusement. Voilà, donc neḍmeɛ contre CSC ad d-tuɣal la JSK ar zdat, u ad teddu ar zdat, nekkni on la soutient, même si la critique, on a le droit de critiquer, bac akkenni ma smeḥsisen-aɣ-id imḍebbren n la JSK, ad smeḥsisen i wayen i d-nettawi, ladɣa kunwi i d-issawalen sya u sya i tmura n ddunit merra, tettabaɛem, mazal JSK tezdeɣ ulawen-nwen, donc imi ara d-tessawalem, ad d-tefkem tiktiwin-nwen, ad smeḥsisen imḍebbren n JSK, imahat ad rebḥen fell-awen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar tameddit, ma yebɣa Rebbi.